عميروش الزول فلاك يا حبيبي و ça va امكي سيدي ça va مرحبا يسك غورنا عقلك ذا كيني غورنا الرايس مرحبا يسك الله مدرك. Bah, c'est un honneur pour nous aussi. مرحبا يسك. Azul, Azul, ça va. Azul. Eh, pas de problème, مرحبا يسك. Azul. كاميروش يعجبك restaurant l'équipe ذا كيني هكا. ذا فلاق فما الرايس voilà سي عماد voilà اش دير في ال restaurant bon مازال شي مضر عمي راسي يعني اش دير مرحبا يسك مرحبا يسك عمي روش voilà عمي روش الله يبارك ما شاء الله هذه لا مبارك الله يبارك الحاجة سيدك اسمي خلاقي رايس الرايس voilà الرايس restaurant رايس conseil mes chers amis وين يبغى هذا يسال دير bon moment دي تمورتيز بلا ما يخسر ربي يدم يروح على ah oui. هذا يروح الرايس Moi, personnellement, من غالا actuellement, دقيقة يجي je suis en Algérie. Alors vive l'Algérie, vive le peuple algérien. ما ميفركان مرحبا يسك ارواح الله. Frérot, ça va? Ça va mon frère? T'es d'où toi? Sénégal. Oh, je t'appelle mon frère. Vive l'Afrique. Vive l'Afrique. Eh ben, اش دير هذا ولا عمي رجع عجبك restaurant مازال تكشي مضر يعني قال لك ah bon ça fait plaisir. Vraiment اي نكمل ايه كمل راس لك صحيح لك. والله عمي روش T'es dans, اسمع, t'es dans l'Algérie. C'est l'Algérie en fait. Ah oui, en pluriel, hein. Voilà. مرحبا يسك عمي روش غورنا. Merci mon frère. Voilà, normalement ça t'a vraiment plu. Oui. C'est un endroit vraiment intime et chic en fin de compte. C'est vraiment sympa. Qu'est-ce que tu trouves dans le resto? Voilà. Ce qui me plaît le plus, c'est le développement dans cette Algérie. L'Algérie a besoin de ses enfants. L'Algérie a besoin de ceux qui travaillent, pas de ceux qui cherchent à la casser par tous les moyens. Parce qu'un endroit comme ça, où عايشة 38 سنة في فرنسا والله ما فيغتي، حق ربي ما فيغتي، en toute sincérité. Pourquoi qu'on dénigre notre pays? Ok. De dire ثمور تروح، ثمور تيري dans le chaos، ثمور تيري bien. En fait, quand عمير je وين يبغى هذا يزار هذا يزار، وين يبغى هذا يسوى هذا يسوى. Mais le plus important c'est quoi? C'est de vivre en harmonie, c'est de vivre ensemble, de vivre ensemble. Aujourd'hui, l'Algérie a besoin de tous ses enfants. لعناك الوركان la caméra ذاك بلا ما تصد الغاشي دور كان اريتي دابا كي ثورة بلا ما تصد الغاشي c'est tout à fait normal. Ça c'est l'Algérie. Amir, je te pose une question s'il vous plaît, Mazvred. Chinig, t'as visité tous les pays du monde, يعني مدينة فرنسا، أمريكان، كندا. Elle est où la différence عمير وشيكما؟ Elle est où la différence ما دور ثمورتنا العالي، ثمورت كسان la culture, les quatre saisons, voilà. اش يا qu'est-ce que tu trouves une différence غير يا عميروش؟ Aucune. Développement, tu parles de développement, le développement, parce que pourquoi c'est quoi? اسمحي عمير زيد كما وليك ما doit un endroit comme ça, par exemple, عميروش en Europe, t'as vécu. ولا شي endroit comme ça ولا شي دي فرنسا. Voilà. سميت الرايس vous êtes les bienvenus. كون خدمة راه la paix pour rien ما ودينا الحاجة المليار sûr. Un endroit c'est l'idéal, c'est le paradis sur terre. D'accord. Mais quand on parle de développement, c'est quoi qui développe un pays? C'est pas les étrangers, ce que je comprends, c'est le peuple. C'est le peuple. Le peuple, ceux qui sont vraiment nationalistes, ceux qui aiment leur pays. Okay. Parce que là, je me retrouve avec des vrais Algériens qui aiment leur pays. Ils préfèrent d'investir ici chez lui que d'investir en Espagne, en Italie, en Allemagne, en France. Bien sûr. L'économie d'un pays. C'est ça le plus important. Voilà. Alors, c'est toute une petite promotion, une publicité en quelque sorte. Pour l'établissement. Pour l'établissement. Ça fait plaisir à monsieur Amirouche. Parce que ça me مرحبا plaît. بك غورنا. Eh ben. مرحبا بك غورنا. Ça me plaît. عميروش, c'est un grand plaisir de غورنا. Eh ben, merci. نفرح يسك. Moi aussi. يقارن. Je suis heureux d'être là, c'est la Ça Madrague. fait un grand plaisir. C'est chez moi, c'est Monsieur en Algérie. Amirouche, ما كشيني t'as visité beaucoup d'endroits au monde, ما دينا l'intérieur, extérieur, ما دينا en parlant de l'extérieur, tu me donnes quelle elle est où la différence, monsieur Amirouche, ما تهضر تدار مورتك خاطر تا مورتك تاكيني تاكي بيقارن دي ذمنيك. Bien sûr. Quand tu vois un resto comme ça, plein air, beau, il y a des gens sympas, العباد تقدرن، سمحي يا عميروش اكزما وليك، العباد sont gentils, sympas, الصراحة كما il y a l'accueil, c'est bien, il y a l'accueil, il y a tout le monde qui, en fin de compte, مد كشمض مد فرحان يسك. هو زعما. لا مدن فرحان يسك فرحان يسك عميروش فرحان يسك خدمنا l'accueil العالي. Bien sûr, ça fait plaisir. فرحان ميدك شما يدرج غورنا مدنك فرحان يسك اش دينا تقول ولا كاع عميروش. اول عدا ديك شوي مي قيمه بوش بي parce que ولادنا كيونا الوقت روح غونير نجعل تسمنا كرا كمذانا نجعل l'Algérie de Kaboul. En fin de compte, l'Algérie américaine. Et vive l'Algérie, vive le peuple algérien. Ça fait plaisir. Vive le peuple algérien. Alors t'as fait une erreur en fin de compte. Quelle erreur? T'as quitté l'Algérie, ça fait. Ah non, ça c'est des raisons politiques. Je l'ai quitté quand il fallait la quitter. Je suis revenu le moment où l'Algérie a besoin de moi. Je suis revenu au temps, le moment voulu où l'Algérie a besoin de moi. Ah bah ça fait plaisir. هناك ولا كدنا الشيء كتدينا d'une autre manière. هناك تبدا الفيستا يا سي ولا الوقت غلطة سيغ الفيستا تمسخ ذكراتو عطا جديد باش هما تلحوظ قبريد. Ta conscience elle est propre, ta conscience elle est nette. T'es pas un criminel et tu participes pas dans des projets criminels ou terroristes. Vive l'Algérie encore une fois, vive le peuple algérien. Alors, تورا غادا عندي غير ال sujet باش بغا نهضر ايضا كاع هضرات في السكرين. Ah ben Roger, si tu veux, on fait le tour de restaurant et tu parles, si tu veux. Non, après, comme tu veux. Oui, je préfère mieux de m'installer à table. Oui, pour déjà, pour répondre à l'aise et pour découvrir en fin de compte Amirouche. On ne connaît pas Amirouche en fin de compte. Parce qu'Amirouche, on le connaît vraiment. Il y a des gens qui parlent de Amirouche, mais le vrai Amirouche, on ne le connaît pas en fin de compte. En réalité, oui, Oui, exactement. tu vois, on ne le connaît pas. Amirouche, même moi aussi, c'est une découverte en fait. Aujourd'hui, je t'ai rencontré, en fin de compte, je voudrais bien connaître monsieur Amirouche. Voilà. Alors aujourd'hui, Amirouche, il a toujours été un combattant depuis son jeune âge, depuis l'âge de 16 ans. Aujourd'hui, j'aimerais bien répondre aux ennemis de cette Algérie, qui se prétendent vraiment algériens, mais ils n'ont pas l'algérianité dans leur sang. D'accord. خممت tout à l'heure un petit live rapide, mais ويتقدر تساوي لكن الساقي متولد ولنيو أم كسلا ثمورت أما ذي الجزائر أما ذي وهران أما ذي ثمورت القبايل. J'ai compris réellement ce qu'il veut le peuple. Le peuple, qu'est-ce qu'il cherche? Il cherche l'unité nationale, une Algérie meilleure et d'une démocratie majeure, comme Lounès Matoub l'avait dit. D'accord. Kenny, j'ai la rage contre les ennemis de cette Algérie, qu'on accuse l'Algérie de tout. En réalité, c'est faux, parce qu'ils sont à l'étranger. Le malheur, c'est quoi? Si on pousse leurs frères, au lieu de construire ce genre d'établissement, d'y aller dans le bon sens. Comment ils le poussent, ils poussent nos jeunes à y aller en prison. Et aller en exil. الحرق ذي تفلوكين تمتثن ديال البحر. Mais qu'est-ce كيف كيعاون des preuves réelles. C'est quoi la vraie Algérie? Une Algérie réelle. Parce que moi, je ne suis pas un Kabyle virtuel. Je suis un Kabyle réel. Parce qu'il y a une différence entre un Kabyle virtuel et un Kabyle réel. Alors vive l'Algérie. ما قلت له وكذا كيقارن الجزائر كوز دروات. انا نقول القبائل قال ذاك. كل direction قال القبائل. Alors وكذا كذا سنتكسر l'Algérie نزل. Azul حبيبي واش ديري حبيبي. L'établissement, il est vraiment meilleur, vraiment c'est quelque chose de ça m'a vraiment plu. C'est extra. On voit ça en Algérie, ça fait vraiment c'est énorme. وكذا كي c'est des Kabyles réels, c'est pas des Kabyles virtuels. Voilà, ماشي. ماشي القبائل بغانا نسدق تمور. ترنا دار sujet نظام. Ok, Amirouche. بغا سمحي كتورا nous pose plus de questions, hein. Ça y est. Oui, il n'y a pas de souci. Voilà, tu Mais me Kenny va, c'est la première fois que je te rencontre en fin de compte, monsieur Amirouche. Je voulais savoir la personnalité de monsieur Amirouche. Tu vas la سمحي monsieur Amirouche ما داول avec tous mes respects, ok, parce que j'ai connu, non, j'ai pas connu parce qu'on n'a pas la même génération en fin de compte, mais j'ai entendu des chansons de toi en fin de compte. Les années 90. Bon, سمحي monsieur Amirouche قال لي مميك سيزيان ميك, mais il y avait des chansons que j'ai écoutées en fin de compte, j'ai écouté plusieurs fois. J'ai vraiment j'ai essayé de comprendre les chansons نيني كاش تغني en fait كنت تغني في ثايري تغني شو تغنى في ثمور كيني ثمورثيك. En fin de compte, t'as vécu plus en France que l'Algérie, enfin en Algérie هكا, mais كاين qu'est-ce que je constate, monsieur Amirouche, خاطر قالك الزاتي كاين ça m'a fait un grand honneur d'être avec toi. C'est moi qui va prendre le live en fin de compte. Monsieur Mzik, bah, t'es condamné en fin de compte. T'es condamné. Tu dois répondre à mes questions. Bien sûr. الله غالب. الله غالب. C'est pas toi qui. Des fois, j'ai vu tes lives en fin de compte. C'est toi qui prends le monopole. Mais là, aujourd'hui, c'est moi qui trouve. الاستعمار. Ah bah, ah oui, الاستعمار. Ah oui. Le colonialisme. Mais en fin de compte, tu es dans les mains d'un Kabyle. Ah, bien sûr, mon frère. Voilà. Qui aime son Bon, pays. on se connaît pas bien. Tu es algérien. Ben, on se connaît pas bien. Tu es algérien. Moi aussi, je suis un Algérien. Et non, toi, tu es algérien. Oui. Moi, je suis algérien. Je suis algérien kabyle. Voilà. Vive l'Algérie. L'Algérie, Oui, voilà. pluriel. Voilà, pluriel. Indivisible. Indivisible. Bien sûr. Celui qui n'est pas content, c'est le même prêt à الضراي. Ah bon. Parce que j'ai envie de, C'est libre. De répondre à certains إرهابيين اللي راهم في l'étranger اللي راهم يلعبوا بالنار يلعبوا بالبلاد وما يلعبوش برواحتهم parce que كاينين شي رخاص يقول لك moi, après tout, je suis français. Moi, je suis pas français, je suis algérien, 38 ans en France. D'accord. Il s'attaque à Amirouche parce qu'Amirouche, il les a beaucoup dérangés. Parce qu'Amirouche, il dit les vérités. Parce qu'Amirouche, il se défend. Amirouche, il ne baisse pas les bras. Amirouche, il va jusqu'au bout. À la vie, à la mort. J'ai envie de répondre à un certain إرهابي terroriste qui s'appelle Ben Aqdi Abdullah. Il a fait une vidéo contre moi hier. Je vais lui faire un geste de la même manière comme il avait fait contre moi hier. Et pour répondre à sa vidéo d'hier. Comment je vais lui répondre? Parce que pour qu'il se mette dans sa tête qu'Amirouche ne baisse jamais les bras. Amirouche ne recule pas. Amirouche يمشي على الصح. Pour ta vidéo d'hier, vous regardez comment je vais te répondre à cette heure-là. Vive l'Algérie. Est-ce que tu as compris ce geste, de quoi il s'agit? C'est une réponse à ta vidéo d'hier. Sans rentrer dans les détails, moi je sais que tu es. Et toi, tu sais que je suis. D'accord. هيا نروحوا نريحوا شوية خير. Oui, il n'y a pas de problème. Pardon, excuse-moi. Oh, quel plaisir d'être là. Tu viens, Merouche, dans ton pays. Ah ouais. En fait, quand t'es pas dans un endroit. كيما أخيك تمورتيك عميروش. ما كاينش هذا بن جديد سياستنا واضحه. Alors اليوم نوضح لك واش هم ولاد بلاد. ما تربيليش الحياه في اليوم. Tu prépares toute une organisation pour s'attaquer à des vrais nationalistes. De prendre زعما mes anciennes déclarations. Oui, j'étais contre l'Algérie fut un temps. Maintenant, je passe l'éponge. انتم حبيتوا تريبوها درك كي بدات l'Algérie تطلع، انتم حبيتوا تقطعوا لها رجلين وما تقدروش، طلعوا ولا حبطوا. هاي لك à ta santé, monsieur le terroriste بن عقدي عبد الله، à ta santé et tout ton entourage, à leur santé. باش ديروا في بالكم بن عميروش ما يهربش، وانت وكاع la clique تاعك le zoo de la Courneuve وين راكم تتلايموا. لو كان جيتوا رجال البارح، ما تعرفوش السياسه. البارح في ال live واش قلتوا؟ قلتوا تفاهمنا قبل ما نبداو ال live، تفاهمنا نديروا ال live على عميروش، عمر عماد، كريم La Courneuve، حميد اكسيل et عبد الله بن عقدي. Une organisation bien d'accord. J'ai tous vos lives, j'ai vos publications. Est-ce que vous êtes à la hauteur d'assumer كاع les publications تاعكم contre عميروش؟ Parce que في ما راكمش تدوسوا مع ال pouvoir algérien. Le seul élément qui vous dérange actuellement, il s'appelle عميروش. عميروش كان في 54، جا خرج لكم عميروش 2022. Même حياتي كاع في ال politique، 2022 راني نريب فيكم politiquement parlant. D'accord. C'est pour ça qu'aujourd'hui je vous fais un live avec de la bière et je suis fier. Je suis fier. باش نبين لكم l'intégrisme تاعكم، le terrorisme تاعكم، il va jamais marcher en Algérie. عهدكم بربي ما تقدروا ni رشاد ni الماك. شحال راه يخلص فيكم دهينه تاع رشاد؟ شحال راه يخلص فيكم زيتوت؟ يخلص لكم la communication, comment on appelle ça, les recharges. ها فرحات مهني ما يقدرش يخلصكم parce que نعرفوا رونار. D'abord يصيب واش يخلص على النساء في les hôtels وشراب تاعو. راكم تخدموا كي الكلاب كي طحاحن، وانتم طحاحن à la base نتوما طحاحن. كون جيتو رجال ما ديروش هادشي. 1000 contre une personne. وانا كاش نهار هدرت عليكم؟ Jamais. ما نقيمكمش انا عميروش، ما نقدرش نقيمكم. انا نهضر على les chefs تاعكم، هادوك الحركه، هادوك اللي باعوا البلاد، اللي حبوا يريبوا البلاد، انا نضرب في هادوك. نتوما des esclaves, j'ai même pas le droit de vous répondre. راكم تلايمو dans une page اللي سميتها le zoo de la Courneuve. اللي طلع معاكم، ceux qui vous cautionnent, ils sont comme vous, des traîtres, des lâches de cette Algérie. D'accord. Au moins, أنا بينت روحي. Même si j'étais contre l'Algérie d'avant, aujourd'hui je suis avec l'Algérie actuelle et je suis là pour me combattre. شفتوا في les vidéos تاعي تاع le passé، هلا دزوا معاهم، دزوا معاهم، ديروا واش تحبوا، ما تقدروش. Vous pouvez rien faire. Moi, mon dossier, il est bien ficelé, il est bien fait. Parce que pourquoi? Je suis un homme sincère et correct avec mon peuple. Je ne suis pas un criminel comme vous. انا مانيش ندير des propagandes, l'Algérie est dans la merde، هربوا يا الناس، ناس تموت في البحر. مانيش ندير في les propagandes باش الناس تدخل الحبس. راني ندير un travail باش الناس تخرج من الحبس. راني نعيط لخوتي يدخلوا من l'étranger، بلادكم avant tout. على بالكم aujourd'hui le monde ها راه يغلي وانتم. C'est là que vous poussez زعما. واحد يقول لك واحد رخيص يدير drapeau algérien derrière son dos و il insulte l'Algérie, il insulte les services algériens ويقول لك les makistes, c'est pas des terroristes. Les makistes sont des terroristes. Je parle pas des militants, je parle de Ferhat Mehenni et son équipe. Ce sont des terroristes. On a des preuves. L'Algérie, il a des preuves. Moi, personnellement, كي جبت روحي على جالهم parce que ce sont des terroristes. Rachad, c'est des anciens terroristes. يا رب. رشاد اللي ما يعرفش دهينه يروح يشوف l'histoire تاعو. ها شكون اللي قتل اسماعيل يفسح الله يرحمه mon ami؟ شكون اللي قتل كمال امزال الله يرحمه؟ شكون اللي قتل 250 mille Algériens؟ وهادو درك وليتو خوا خوا. هنا الدين الخوا خوا معاكم يا l'esclave de la Corneille, je t'accorde pas de l'importance, ton dossier est classé. نقول لك حاجه برك، نبدا d'abord من الكلب هذاك بن عقدي. انا نستناك، ادخل ادخل، ان شاء الله يا ربي ما يحكموكش في l'aéroport. حبيت نشوفك، حبيت نشوفك في البلاد، في la place publique. بابا شهيد، بابا حارب 7 سنين على البلاد. رخيص كيما نتايا ولد القصاص ميس اللاصاص مكتشيني الطحانه ما كاينش ولا شكون كيحمل ديال القصار زريض اللي دوسي سي القصار ونما ديني عبد الله بن قضيه دير يا طحان. باين على وجهك باللي ما عندك لا دين لا مله، رخيص. حبيت نتلاقاك en plein village. يا لو كان ما نردلكش على جال بابا اللي سبيتو terroriste، لو كان ما نديرلكش l'histoire نتاع 64، لو كان ما ندخلش في التاريخ éternel، الا دخلت لدارك مانيش راجل. هيا من الاخر، هيا من الاخر، الا دخلت لدارك مانيش راجل. باش تشوف هذاك اللي سبيتو يا الحركي. Oui بابا قتل les membres de ta famille الشاه. من بعد est-ce que انت تقدر تقتلني؟ علاش كي جيت ليون هربت؟ انا نعرف وين تسكن في ليون يا المرخص يا المطحن، نعرف وين تسكن. بقيت تما 3 ايام و les témoins sont là. شيكول عليك، رجل عليك. انت قلت والله لازم غير نفيلميه. رخيص كيما انت تفيلميني، نعطيك انت، نعطيك l'occasion تفيلميني. Tu sais pas qui t'as affaire, renseigne-toi. انا عمي تاع التسعينات في فرنسا، انا سلكت الناس من الموت، ماشي خطره ماشي زوج، سلكت انا الناس من الموت في ال grand milieu، ماشي في ال milieu تاع الخوشه كيما انت. سمحوا لي يا خوا ما نطيحش. انت زعما خليت لي الحياه البارح pour prouver que tu es un terroriste, tu es un terroriste يا المرخص. الا ما جيتكش اليوم مانيش راجل. J'ai la rage contre toi. لازم نفريها معاك باش نرقد، لازم نفريها معاك يا المرخص يا الطحان. هيا القصر عندما مثلا اقلا guerre اوني نعود حاجه القصر ثورة ولاد عبد الله contre vous ملازم تبغى ما نفكث ادنى 64 اتيدنار كيفاش venger parce que بابا ينغم دي تدارتيش. Alors ايات ولاد عبد الله à vous de réagir si vous êtes des hommes. وكذا حركي وكذا ميس الحرام وكو شعري مولانا وكذا بطار كان غلا يروح الوقجون. عمر الشيء زعما والو شنو يزمر ولا انا ينو كان خاطر سلا ولا un commentaire داكيا عمر شفا ينو قالان كينيا فهمت درت سليمان عازم خدموا قالا ديغن كينيا on était voilà ensemble là-bas ودي غير يدك يعني نملال دينا تخدموا قالا الحمد لله الغاشي t'ont vraiment été convaincu. Mais après مي تسولض لان لعبه تبع كي داميروش. Le système Bouteflika ils ont donné l'ordre que je sois arrêté. كاين اللي ما ذفيرك ما شفيض نساول التليفون. Mais الوقت le système Bouteflika, ils ont donné l'ordre que je sois arrêté. Mais الا قد تفهم الغاشي كاين شي تفهم عميروش كما اللي قد تفهم الغاشي ني عميروش ني زيك مي يقارن يتحالف في قبايليت ارثورا الحمد لله خاصك تمازال تحافظ في قبايليت عميروش mais اللي غاشي فهمنا راه. لا لا لا. ايه قد تفهم. زيك تحارب في قبايليت mais ماشي مثولا. ثورة ثاني كثار. مي تولي تحارب في قبايليت اثمثني ودي الحبسة في الرخواساكي. الرخواساكي الحركية كي لماك من الرشاد تشور الحبس سوا ثمثنيو بغي غثمثني ودفهم. ما كاين غير الماك عميروش الماك c'est pas la Kabylie en fin de compte. لكن الماك c'est pas la Kabylie عميروش كيما. تاكي زريغت mais الماك اكو الرشاد. C'est pas la Kabylie. سمحي تشور هكا هذا ربي ما يتبوزي دين question, laisse-moi, je sais ماشي شي دينين بلي الماك وساينا راه aucun élément de la Kabylie. En tant que journaliste, je te pose des questions. قاعد ترفض. الفقراء سيدي دمنا يهضران. لماك اكو رشاد في القن la Kabylie. اشحال هو مثلا غير ندير الحبس دي زوين انا راه même pas شوشط في l'avocat. Oui, je suis d'accord avec Je dois fermer ma bouche. الشمايثاكي اتبوسينا الرشنا غادي روحنا الحبس قبل كاين qui combattu toute ma vie وربح غاشماك toute ma vie ذكرت ديال ال combat هذا من الرول الحركة مي كذاكي يا ناس ندقل non, le MAK il a rien à voir, le MAK est impliqué, le MAK il a fait du mal pour la Kabylie. كاميرا. La preuve, سمحي la preuve الساقي ذراونا غير قلنا ندير حبس. Oui. ذراونا اللي كاين sont en train de combattre باش الراون غاد فغان القبيلة فغان سي الحبس. Oui. ما تشوف في الرخاصه مي كذا كي qu'est-ce que derrière un écran غايدينين comment cette Algérie doit fonctionner. L'Algérie l'a ouvert ses bras à ses enfants de revenir à la raison. Farhat Mehenni risque le tout pour le tout. Ici que il lui reste pas grand-chose. أول دقي وقجون ديال la Kabylie. Alors moi je combats ces ennemis de la Kabylie, ces ennemis de l'Algérie, c'est des traîtres. الكلاب نسقري وزنزني يا الرشاد. فرهاد مهني الزنزي يا الرشاد. Ça va الزنزي اسمي كي خاطر يغار en 2019 اسمي ولا ثمورة القبايل تمانيفيستي تعقيضة عبد القادر حشاني الوناس معطوب le même combat يوفق دو كوستيميو افغاد sans pitié ذينا ولا 4 sans pitié. كشفير de chez les années 90. اما qui le Kabyle digne de son nom qui va accepter cette déclaration? حشاني عبد القادر حشاني معطوب الوناس le même combat اتقبل sinon ton Kabyle معطوب الوناس اسمي غلاي سمعي وكذا كذا لا une stratégie sensible زعما pour ils ont reçu une feuille de route ما كاين يون oui, vive l'Algérie, le MAK il a le droit de s'exprimer, le MAK فرحات مهني n'a pas le droit de s'exprimer. اسم حظك مع عميروش دينا نوال mais اسم حظ كاين qu'est-ce que je connais de عميروش il a fait un combat des années ماشي كثوره كاين en parlant des années 90. سمحي يا عميروش كما كذا غدا قبايلي انا كذا قبايلي غادا هضره خاطر كذا je suis concerné, monsieur عميروش. Je suis concerné. Voilà, je suis concerné. هكا عطاس القبايلي كيقارن عميروش عميروش هكا كي je connais عميروش كاين je l'ai pas connu en fin de compte. C'est la première. Non, c'est la première qu'on rencontre en fin de compte. C'est la première rencontre. On a l'établi. C'est la deuxième en fin de compte. C'est la deuxième. Voilà. Voilà, eh, la deuxième. Non, je te connais pas en fin de compte. C'est quelqu'un. Eh, voilà, BSC يروح dans l'établissement là. عبد الله بن عقد. Voilà, كنا نروح دا ساكن يروح dans l'établissement là. يروح دا ساكن. Il m'a honoré en fin de compte parce que je lui ai envoyé une invitation, رحت Warner, il m'a honoré en fin de compte. Mais كاين monsieur Amirouche, c'est un grand monsieur en fin de compte, c'est un grand monsieur que je connais parce que j'ai suivi son parcours en fin de compte. شي دي خاطر نكون القبايل نفهم الحاجة عميروش كما نتستو غيني قاعدان. Ah oui. Mais وين كستون؟ ماشي القبائل كستون. إيه bon mais هذا ون تودرتي. إيه mais عميروش خاطر نكون قبايلي خاطر الساعة قال لك الشراسي منسي يتشا غورك دي منسي كيف عرضت تخامي تعرضك ازكى كاينين ازكى كيتسو اقليك تعرضت تخامي. اغيدات يتشر ولي وسمحي ذاك. معليش يدير سمحي ذاك. كمل اولي امس عمير امس عمير والله تكزاكا. امس عميروش انا هذا كان مورتي ويموت. معليش نحملك ثمورتنا عقلي كي قليك ثمورتي وخدمه امس عميروش سليد ايديني اقبايليه ذيك ما حمله ملي كتحملها كشيني قالك مرحبا يسك غوري الساكيني. إيه. Oui. C'est à moi de poser des questions parce que كنا تكزاكا الجوال قبايلي. إيه. راه يسمحن ذي الموت نسمع يفسح هذه يروح هذه يسيري لما يمراد دهينا ذا قبايلي وينا ذي ما وينا. Non. اور تستوض. Oui. قبايلي يسمحن ذي الموت نطهر جاوت هذه يروح هذه يسيري لما إدهينا ذا ركاز ترودي ما سرقز إنا دين قرقزنا ميدا هذا أثني هو قال حرابة كيني وقاد وما تريبوندي هكا وقاد قال c'est une organisation terroriste. Alors qu'est-ce que je comprends? Le combat de Amirouche Nzikni, il est maintenant, c'est le même. Même. C'est le même. Le combat de 97 demain. T'as pas changé en fait. Je ne change pas. Jamais je vais changer. J'ai aidé, j'ai soutenu tous les mouvements berbères, tous les mouvements kabyles. Mais Masfaqayoun, c'est un lâche, c'est un vendu. هذه يروح يديوي المروك يديوي l'Israël باش اتوتات مثني وذي la Kabylie اول ذا تستوض ما درنو يزيد. En fin de compte, attention que c'est là, monsieur Farhat Mani, toi tu l'as côtoyé. Beaucoup. En fin de compte, parce que زاد بنادم عميروش كما متسين ضارا en face de toi, tu peux pas le juger en fait. سمحي يا جماعه. ثوراك الشينية تشري داز كذا حبيبي. OK. هاد الحوغي ذيك 3 سنين 4 سنين هاد الحوغي ذيك 3 ans 4 ans بس كانت تخمضين bêtises devant moi تروح تاكريسي ضين بيايا d'accord. OK. نا غتاكريسي quelqu'un dans la rue نا غتاكورضي يول مرني دقيقة يدك رخيص اللي يرا وتتكاردي غير يمانيو اتي dénoncer غير الغاشي واكي الامذناكي ويسورا امذناكي ذا خداع امذناكي اما كن يكلخ كاكي كلخيكش. On appelle ça, سمحي, c'est l'humanité. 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 Eh, l'humanité. فرحات. Ça veut pas dire اسمع يسمع وليك خاطر ذا قبايلي toi يخدم حاجه نديري وتجي دارا ça veut pas dire سمحي يا monsieur عميروش دينير ça veut pas dire تزنزضي منك كذا. لا. صح voilà. السرد غير مني. Voilà السرد وتجي دارا. لا imagine-toi. وتجي دارا عميروش ça veut dire كشيني تنموت حرفظ في قبايليت ça veut dire كشيني وتفضات تسمصل اسم تقبايليت. Bien sûr. Monsieur عميروش خاطر كشيني monsieur عميروش on te connaît tous القبايل كشنك جيك صحاب في قبايليت تخدم les chansons. خلقني كادي. معليش. خلقني. نسمع عميروش كما يدينا الحاجه ونيدي خلقن الحاجه من كوني كنا نتبع. صوتي عبد الله بن عقد. معليش نكون مسيو عميروش مسيو عميروش نكون اني نوالي راني نتخدم راني نفهم. Il y a certains, c'est pas tous, ماشي كلين c'est des gens bêtes, non سمحي ما دنيني. هو يعض بيردي. سمح قلاق ال live كان دريني وال كان. عيناني. ايه معليش. قال لا بكي قال انك زيك سفرة ولا عيناني هكا فايدنا monsieur عميروش je dois te poser des questions معليش يسمحك. اي جد كان تفكر ال sujet نبوي ذاك. انا نهضر في les questions. اروح كمل داوي سكزمارا واليك. ترى وكذا قايت مثلا. نجمع فلي depuis 2017 عبد الله بن خدياكي ال terroriste اكي امك تضرايت مثلا الوقت اللي يسعى son neveu ميس بولتماس, mais malheureusement ميس بولتماس اكيد ميس عمي. Il était aux États-Unis, c'est un islamiste. أماكي كيف كيف. Il m'a attaqué, je lui ai répondu. Ça a été très loin. Entre nous, malgré c'est mon cousin, نتسا islamiste qui est démocrate. Après, روح على فرنسا اللي غدا كي موضوع على فرنسا يسولي وقجوناكي حاشاكم إناس نتي تيكا كي وكاد ني دبويض يسولي دايت مثلا يطيح يد يما يطيح يد بابا يطيح يد سيسي. Il m'a dit que tu es un homosexuel. D'accord. Il m'a tout dit. J'ai des messages que j'ai remis au service de sécurité algérien. Il y a je ferai tout pour salir ta personnalité. يكمل après contacté après كني سمحت لي وتعطي غير هذه des les détails. Après, par la suite, qu'est-ce que j'ai fait? اسمي c'est le manque de respect pour mes parents. طيحة غاس يماس وسجي غارة ني ساكنة وضغ اليوم نك بابا ذا ركازيدي جاب لا ساكنة وضغ اليوم اش راه يخدموا طحال يروح يشتكي على la police يروح يشتكي على la police اليوم ال moment عندها روح كيني اليوم في الجلتيس حق ربي يخلني هكذا ساكي سياستنا واضحة وحق ربي لو كان يدوسي غاليون ما مازاليك الساكي دي الدوني renseigne-toi sur Paris ذا شو تعميروش à l'époque نك تصوفير les vies les Français parce que j'ai vécu dans le grand milieu, d'accord, dans le grand milieu اكتسيديرن 6 مدي ثما 6 صباح وسين غيرها jamais سايغين fiche de paie دي فرنسا jamais سين غدا شوت le jour هذه فرنسا هيا ترد نفضح لا d'accord لو كان هي تجي روحها دا اليوم الشكاضاري la police ذي الناس نعم ككرة سنا اكدوريغ نودي جا المولود خاطر المولود تاسيقن غادي اليوم pendant la guerre d'Algérie الحركة كويس نقريتن هذاك دوريغ اشو دي جا المولود mais c'est pas trop tard وحق ربي جبت ال preuve اشو دي جا المولود موك تبروفي ايات القصار ايات تدارت لنا الحركة ياكي بس بغا ما تشدو ما كودا شدوت mais فو منازل اثابض الله والي كي بغا مدورة وانا كاين je fais appel يبغى فو منازل باش سمح قراني تاكي اروح حركي اروح خبيث ارميس الحرام ارميس اللاصاص كاع après يروح يدم message ني 2017 انا ساكي تعيشي نيس عندي يروح هذه مسكين comme une prostituée انت سيدي لا في يما يماك tous mes respects parce que يماك وتاكل لا تسعيون وقجونا مكتش ça c'est sûr ثرو دقجو ترحم ربي يرا السنة غنتايدي يماك par la suite. C'est pour cette raison dernièrement j'ai demandé des excuses parce que تا فاميلتك يماك تا فاميلتك ماك شو تساعد تا فاميلتك ثرو دا bâtard ثرو دقجو امكتش d'accord سمي الحق غير تموت زرير l'origine كيما كان شي دوزا استعرفها كاين طالب بغات تسمح يشري يدو اوال mais تيدير كيما باش ترقم هي طحن ترقم ديما تيو دالمي دلني هذا كاينين مساعي غير واش هذا هو يما تجي la carte Chifa ديال la pharmacie اثماتنيو توشي اثماتنيو تيو ظلمي دلني هذا. J'ai mon frère, c'est un mongol شي غاش 40 مليون يا المطحن يا رخيص رد هدر العشاء تستعرفض العشاء تستعرفض تخدم غليرور تخدم غليرور افضل بالمال يتشيضي مغبن tu la maquilles à ta manière. Non, c'est pas vrai. كون دار كازيت اللي هذا tu es un élu de la commune, on est bien d'accord. تي دار كاز يغ المال يتشغل وتدارتنا زرا باش تخدم كون دار كازيت اللي شي دينا je suis à l'aise financièrement اتوض ال compte. الدم صورديين تخلص ذي مغبن يا تسوسمر كشي تيدينا العشاء c'est ton life تنوض دبوا دوين يغنى المال يخذ ثلث يخلي صارع هيا الطحانة او تجيبك خلصيت مساكين ذي خدم لك الامان تزنزض البال نسن قول كان نسن تقعد تقرر اوي في كياسنا كي شي طوح اشحال يسن كان اني تيد 100,000 يورو يخرفين سن مساكيت المال سن كتدر سن تروح كان سن شي طوح pourquoi t'as pas défini le chiffre يا المرخص يا كون قادر هاي قدرة كون مي ساكي 5 سنين قاعد تشوف غاية مثلا وقالوا يدي قيمة واش نشوف تاع البلوز. J'ai pas eu de soutien. Non, j'ai pas à dire ça, j'ai pas le droit, je retire. J'ai eu le soutien de certains Kabyles, mais pas de la majorité. La majorité كيف قروا في الاول كنا تسواليم ام كيسر رخيصا اش تهضر في الود نتقمرها. Alors je suis avant tout un artiste qui a consacré toute sa vie pour vous القبائل. Alors تسواليم يطححنا les terroristes qui sont en train de me salir tous les jours. انوي قبل ندير 5 سنين tous les soirs. Après يروح يكونتاكتي وانه يقارن حميد تاع حميد اكسيل كل حميد اكسيل يدي prouver, j'ai le message pour la justice, qui fait partie du Rachad. Ah, c'est un islamiste, on est bien d'accord. Ah, c'est bon, entre parenthèses, Hamid Aksil, t'as reçu une bonne claque. Hein. Ça fait plus d'une semaine que tu reçois des claques. ولا ضرر ولا حرام شو الخدمة تسوين كده مخرفين اللعب ساليناك les maquettes ساليناك les racistes جبدنك tous les soirs, ça va, tous les soirs خسرناك tous les soirs سوفوغنك تبع كان ميك كسن القش les lives العشاء خملك la conclusion mais ازكا المرخصات وغالط. Ah oui, je te connais. سنخ t'as aucune personnalité. تولد لو كي خمل العشاء. J'ai pris un coup en ta santé. العشاء سيغراربك. Parce que en toute sincérité tu as une seule une seule conviction. Tu soutiens l'Algérie, mais l'Algérie, il n'a pas besoin de toi. صراحة ساليناك دي les makistes جبدنك tous les soirs. Tous les soirs شرخيسنك. لا les anti-algériens اللي تخلط لكن سرخسنك لا عينيك فرحة فرحة غاك السفران كم مقجون السفران كم مقجون ولا ال travail نددك sac poubelle de La Courneuve, le zoo de La Courneuve امكي كيخدم امكي كيخاض اكيد يسالك دي 20 les makistes بيبن بيبنك. Eh ben, j'étais content. سمحتي مثلا ما خسرات يتشروا لي je demande pardon, hein, mais je suis obligé. الشاه توكل pire que ça. اسميت اللي ضرب ضدك اميروس اسميت اللي ضرب ضدك. الشاه tu le mérites ادو غال غرور. Alors كذا ونيني دزو معاهم اكن مثلا. Je suis chez moi, je suis en Algérie, je suis capable de vous combattre jusqu'à la dernière goutte de mon sang. Parce que je suis un homme très juste et très correct. فاهم؟ Alors, préparez. كون ندير كازني في اللام. اي بغي غدوة اللي غا ال live نون انت تخدم تسارتيت. تهضر ما في la situation actuelle تهضر ما في l'Algérie plurielle تهضر ما في ال système éducatif والزمير ما راه كون واكلة ديما ال live المدفوكة مع ميروش عميروش mais on promet الحاجة. C'est ma conclusion du live. Préparez-vous pour un grand massacre. وفغير وانت دينا شحال هيا que vous êtes tous programmés un par un dans ma tête. محند محند ودرا اسمي كي كوافور وستعرض درا اسمي الله السرد غي مي وصلوا جافيل. كريم دادي كريم دادي, tu te prends pour un homme. Une baltringue comme toi. Je vais aller plus loin. Ça fait 3 ans extrêmement. Je t'ai mis sur une chaise pendant 3 ans. يا رخيص. 3 ans, tu es condamné à parler que d'Amirouche. يا رخيص. يا المطحن. يا كريم La Courneuve, اللي ما يسواش. 3 ans, je t'ai mis sur une chaise. Plus de 3 ans. ثروة تمطوطي كل سنة قاعدة. كنت ركزي الليل. تحضر تخمم لا ديال parce que c'est pas ta fille. Non, t'as jamais eu le temps à accorder pour ta propre femme légitime, la pauvre. اك طيحني يا ركاز ندير live منك تمطوطي كتسمح derrière. دركاز كشتيني jamais تفونسي La Courneuve. Mais mes amis, mes bras droits, ils sont tous de La Courneuve. Vous voyez que c'est des voyous. C'est des vrais. Mais toi, tu es une baltringue. السرخس تمطوطيك زدت مدل. Des gros mots. روح خمس لا دياني يليك. لو كان تدفع بلي يليك à part ما تخمطش par imprimante. ما تخدم غير live كنت من تمطوطيك تغال enceinte ترود. ماشي دياليك. J'en suis sûr et certain. والله ما ليليك. من تسعد le temps à consacrer pour ta femme, la pauvre. Jamais. كهدر في تلاوين قرقاز. Vous m'avez accusé que je parle des femmes des autres. Mais toi, tu mérites. De 21h à 5h du matin, au live, السنة ذاك الوشارن أي طيح نسكوكوز ذوك سار يورو تفاميت parce que tu es payé يا رخيص وغنكسر 4 دورو. Alors خمسة ديالنا اللي كني يديروا لن وكان تبان ديال اللي كطينا دنا غير مالي impossible. تمطوط تخدم الشغل la journée. OK, parce que اركازي زوجات اركازي سان تمطوط كخار تمطوط اللي ما تمطوط ادم تقدك يا حبيبه يا ركازي j'ai besoin de toi dans mes bras. اما 6 ساعات مديت اما 6 الصباح parce que t'as reçu de l'ordre, des ordres, pardon, du Rachad, du MAK, surtout du MAK. Tu es un makiste 100%. Arrête, retire le drapeau algérien derrière toi. J'ai toutes tes vidéos. Je l'ai dit un milliard de fois. Jamais j'accepterai quelqu'un insulte Farhat dans ma page. Mais quelqu'un qui insulte l'Algérie, il est autorisé. كوري غميس الحرام دا شو اتهدر ذاك ولا عميروش اكسيلي دجا في فرنسا في الجزائر. Mais ان شاء الله ton jugement, il n'aura pas lieu avant que je te vois face à face. اكتب لينا en plein live. موك خدم غير une vidéo avant de faire la conclusion. انت تغلط اجنوب اتسرور يا ريت تمنيك عيسك. Je m'appelle Baberos. Je sur le bout des doigts. T'as aucune place de La Courneuve. T'as aucune place. Tu connais quelques clochards de La Courneuve, mais aucun qui te respecte à La Courneuve. Espèce d'imbécile. اما الكوتش اما وكذا نداكي خرفين كي نداكي je les considère comme des moutons et bientôt vous allez avoir des bonnes nouvelles de ma part. D'accord? Votre organisation, je vais la détruire. Votre organisation terroriste, je vais la détruire. Amirouche, il va la détruire. Vous êtes incapable de me faire face sur tous les plans et je monte à Paris bientôt. Ah, والله. Tu sauras même pas à quel moment tu vas me trouver face à toi. امشي اميروش. اسمحي كنت اللي درقاز ميك تهضر en privé. En privé, déjà t'as pissé dans ta culotte. Alors اسمي دوالي زت وليك وزعما كتفو غلط مدبي غير يسك 5 minutes parce que tu joues l'homme et t'es pas un homme. Je te connais, tu es un homosexuel. Tout le monde le sait, mais je parle pas de la vie privée. Ça me regarde pas, c'est ton choix. Pas que de cheval né. راك تطلع. اما سي عميروش. Oui, mon frère. J'ai fini avec cette merde. Vas-y. Non, كنا نكمل كنا في الشغل كي درنا ثورة. Qu'est-ce que j'ai constaté en fin de compte? Tu parles de تمازيغيتي. تهضر في قبايليت. اقل كان ديت لي ثورة en fin de compte. قالوا Kabylie. صحيح. En Algérie, à Alger Centre, À la Madrague. À la Madrague, en fin de compte. Si, la Madrague, chez la Madrague. كينيا. ما كنت سامش كاع السيدة. لا، ماشي كنا malheureusement. Non, c'est pas ça, c'est pas ça. Loin de ça, loin de ça. On n'est pas de la mafia. Enfin, non. Non, on n'est pas de la mafia, Amirouche. On n'est pas de la mafia. Voilà, ok. On crève pour nos idées. كينيا عميروش عندي ولا في la Madrague normalement ماشي دي فرنسا. Normalement. قراك la Madrague كثان la Madrague. La haute classe. هكا. Tu me parles de la Kabylie, t'es en France, mon frère. Parle-moi de la Kabylie, t'es en Algérie. اروح هذا ماذا ركاز. نغلا. كدي. Tu me parles là, par rapport des lives. T'es où, mon frère? T'es où? او تفغنا راك وخاما. سمحي سمحي. الرخصة ما كذا قلت تفغنا. عميروش une question kabyle. دا قبايلي اللي. هكا. عميروش il est où, en fin de compte? Il est où? En Algérie. Hein? En Algérie. هكا. T'es en Algérie. En Algérie. T'es en Algérie. Celui qui parle de la Kabylie, il est en France. Viens en Algérie, mon frère. Viens. Voilà. Viens en Algérie. Mais une bonne conclusion. Hein? Viens en Algérie. أيات مثلا ديك السماتين جيتي باغي mon cœur. ترى سمحي جا درس message, mon dernier message. يوريو تمورثيو. تولم تسوسمم. مقرا تصبر اش تدرتيو ايدينا on est avec toi. تلحوضي تدرتيو تتغد. رخيصة كاع terroriste كي. عبد الله بن عقدي. D'accord. ولا ما كل باطل يخدم. D'accord. وتبازي هذا في ال message نيش كاع هكا الشاه مازال واش كاع les messages وتقيم غير d'accord, c'est à vous de jouer. تورا ما تبغى اتعرض الوالي contre vous منازل كاس غادي يكشف وحق ربي ال dernier mot كاين غابض الله ارتبا الى عنايش دي الى عنايش évite-moi parce que ما زراك تموتض ما تفرق فلاك تتو تيما ارداك دراغ 64 بابا يزلا la famille ناك ايه كيني je m'en occupe toi 64 ديوغال جا كون دير هنا تلويث السلام غاو نظام مكاز اكل مثلا.